Дораболорун оголор. Мен атым Егоров Клавдий. Олон коскотун үхүс кылаан үеренечтебин. Бүгүн Егорова Мария Ивановна тойуктаах Мария тоҕоон саахан толла. Кини туһуна мини хиэхи кэпсиэм. Егорова Мария Ивановна тойуктаах Мария тыһынча тоҕо сүүт отут биир сыллаакка ыамыйын 12 күнүгэр сонтаар оруйуонун жаархан нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Мария Ивановна сыана бэтерээне саха фольклорун күн бүгүнгэр диэри өрө тута сылдьар. Сонтаар уонна бүтүн саха сире киэң туттар улуу киһилэри уолар. Тыһынча тоҕус сүүс 6-11 сылтан сонтаардагы народнай театр артыыска таа. Икки тыһынча уон тоҕус сыллаакка Хабаровскай куоракка ыытыллыбыт театр бүтүн Россиятааҕы бэстибээллэрин күрэҕэр. Сергей Афанасьевич Зверев кыыл уолу суруйбут харат саһыл айымньытынан спектакльге мээкэ оруолун толорон бастыҥ дьахтар оруола биирэбили ылбыта. Мария Ивановна кылыах фольклорунай куруһуогу салайан сунтаардагы бастыгын үөмэрдээх оскуолаҕа өр кэмҥэ үгүс элбэх оҕону уһуйбута. Ону таһынан алгыс бэтэрээннэр, түмсүүлэрин эттэрийэн элбэх республиканскай фестиваллар кыайыылаахтары болбуттара. Улууска, регионҥа республикаҕа ыытыллар араас таһымнаах культурунай тэрээһиннэр көхтөөх кыттааччытын ааһан кини үтүө сибэһит. Кини алгысчыт, олонхоһут, оҕуохайдьыт, ону тэҥҥэ саха мааны таҥаһын күөҕүлээччи буолар. Мария эдэр сааһыттан айалҕаттан айыллыбыт талааннаах буолан тойугунан, оһуохайынан, норуот ырыатынан, хомуһунан утумнаахтык ылларан турар дьарыктааннара. Ырыаһыт импровизатор быһыытынан ол саҕаттан киэҥник биллэн барбыта. Идэтинэн табара биэт Саха Республикатын эргиэнин тойгуна, Саха Республикатын культуратын тойгуна уонна өтүөлээх үлэһитэ. Гражданскай кэлбиэн бэлиэ хаһаайына дьаархан уонна сонтаар улууһун бочуортаах олохтооҕо. Убаастабылаах ытык кырдьаҕастарбытын өрүү таптыы ахта саныы сылдьыаҕын.